Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ma, ka naˉ 9 te leh 13 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 9 te leh 13 awˬ hk'aw lo, awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ htawˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve, hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Chaw yaˇ a loˍ htaꞈ pa taw htawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ. Keep Christ in Christmas k'oˆ ve, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a mehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-a ve Christmas hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve maˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ chehˇ-a ve Christmas pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Supermarket lonˉ hk'awꞈ tcuh lonˉ hk'aw lo cawˬ ve saiˍ teˇ saiˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ hk'a leh te veuꞈ leh awˬ kiˇ hk'a leh k'awꞈ shawˍ leh awˬ hk'a leh le, birthday cake le, hkaoˍmonˇ kaꞈ paw nyi te ve hkaoˍmonˇ kaꞈ hk'a leh teh leh le, happy birthday k'oˆ leh ha lehˬ hk'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ chaw k'ai leh na nyi ve, Nawˬ huˉ nehˬ meh, yaꞈ nyi a shu teˇ g'aˇ ve paw nyi le, hk'e ceh ceh ha lehˬ ve k'oˆ piˇ leh, Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve paw nyi yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw, Hk'aˬ le nawˬ yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve ngaˬ kaꞈ taˍ uiˍ piˇ-a. Shoꞈ shaꞈ leh a hk'awꞈ tehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui nehˬ hk'aˬ ngaˬ nehˬ chaw hk'aw lo ngaˬ yaˇ paˍ paw nyi ca te la ve tehꞈ k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve paw nyi te ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, aˬ miˍ awˬ g'euˆ g'a ba-e te leh awˬ kiˇ awˬ hpu shawˍ leh zuhˉ-e sha tehꞈ Christmas laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve te chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo oˇ bon yehˬ ve hkawˍ vaˇ awˬ hk'aw loꞈ la kuiˬ awˬ hpeꞈ lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve, a shu kaꞈ aˉ poꞈ daꞈ jehˇ lehˬ veuꞈ leh yawˇ chaꞈ chiˇ keu peu te loꞈ la teꞈ chiˉ kaꞈ laꞈ shawˍ maˇ kaˇ pa taw, nawˬ taˇ laˬ, nawˬ taˇ laˬ, nawˬ haˉ tawˆ-e k'oˆ leh k'awꞈ tawˆ-e tcuh ve, awˬ baˬ awˬ vaˇ meuˇ g'aꞈ k'a jaˇ leh kuˇ jaˇ leh teˇ taw gaˬ yawˇ paiˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e bon yehˬ awˬ ceˬ k'awꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpaˇ chaw g'uiˇ laˬ leh yawˇ haꞈ beh chi laˇ leh, lehˬ yawˇ aꞈ liꞈ g'uˬ haw taw laˇ leh aˉ poꞈ feuˉ laˇ leh, yawˇ aꞈ k'awꞈ nawˇ la tuˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. Hk'e te oˇ hpaˇ chi nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, hk'aˬ te nawˬ meh bon yehˬ hk'aw chehˇ-a cawˇ ve awˬ ha te bon yehˬ jaˇ awˬ ca vaꞈ ve le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Bon yehˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve Christmas pawehˇ chi, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve Christmas pawehˇ maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui te ve Christmas k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ gu jaˇ. Liꞈ bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hkiˇ g'aˇ teꞈ shawˍ ve, aˬ miˍ teˇ hpaˍ g'aˇ teꞈ keu ve, yehˬ teˇ hpaˍ taˍ leh yaꞈ k'aw taˍ leh awˬ hkiˇ g'aˇ teꞈ shawˍ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha g'aˇ hteꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ maˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve, fuiˍ ve pehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui te ve Christmas chi a hk'e le awˬ yanˇ te sho leh hpu te peuˬ ve pawehˇ teˇ maˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ ve Christmas te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve Christmas chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-aw laˇ maˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Christmas lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve paw nyi maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Christmas te chehˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi te chehˇ ve maˇ heˆ. Christmas ကျွန်တော်တို့ Christmas ပြုလုပ်နေတယ်ဆိုတာ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ မွေးနေ့ကို ကျင်းပနေခြင်း မဟုတ်ဘူး။ Chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, 1 te 14 awˬ hk'aw lo nyi ve maˇ k'oˆ, Christmas ve awˬ lawn chaw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ k'oˆ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ. Chi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn k'oˆ a ve chi awˬ hk'aw leh, Maꞈhtehˍ leh Luˉkaꞈ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇhanˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve awˬ lawn k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ paw la ve tehꞈ maˇ k'oˆ. K'o, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve awˬ lawn chi awˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve Yoˇhanˬ ve Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, hk'aw December 25 nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ paw la ve a shu yawˇ paw nyi yawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ ngaˬ hui cawˬ laˇ? K'awꞈ dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ ngaˬ hui maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ ngaˬ hui paw la ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ kaꞈ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ, cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Christmas te chehˇ ve k'oˆ cawˬ, Yeˍsuˆ ve paw nyi maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yeunˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ leh yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ nyi shawˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o March a pa htaˇ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. January k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ awˬ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ. A yeˇ uiˍ ve awˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˉ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw paw la htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ paw la sheˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ paw la-oˬ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 8 ka naˇ 58 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Oˇ, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve a shu hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha lo yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ kaꞈ cawˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˇ 13 ka naˇ 8 k'o, Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ cawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yawˇ ve paw nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e ca te g'a tuˬ ve le. Yeˍsuˆ ve paw nyi ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi pa taw Christmas lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve paw nyi maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ maˇ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, g'a paw la ve htaꞈ pa taw, g'a paw la tuˬ ve pa taw, miˬguiˬ chi awˬ yawˇ ve co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi lehˬ yawˇ awˬ pon hkehˉ chaw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ taw nehˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve a shiˍ pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ geh lo paw la tuˬ awˬ pon ca te la htaˇ kaꞈ, Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ htaꞈ ngaˍ taˍ ve law. Yeˍsuˆ ve awˬ e tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ngaˍ ve yoˬ. Nawˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw ngaˬ chaw yaˇ hk'a shuˍ k'awˇ ha pa chehˇ leh paw la tuˬ awˬ pon, Maˍriˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ caˉ k'oˆ piˇ ve htaˇ, Maˍriˆ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˍ chehˇ taˍ ve g'oˇ peˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ k'awꞈ paw la htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ kuiˇ caˍ ve nuˇ lawꞈ k'oˍ kaꞈ yawˇ ve maˇ heˆ. Nuˇ awˬ caˇ kuiˬ nuˇ lawꞈ k'oˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ ngaˍ zuhꞈ leh uˍ deu hk'e le te leh paw la taˍ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e le k'aw jaw chi hk'e le ve maˇ cawˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ lo ngaˇ ca chehˇ ve Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ k'aw jaw hk'a shuˍ, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˍ leh bon hkawˇ maˍ taˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon tanˇ tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la htaˇ, yawˇ ciˇ tuˬ ve piˉlaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ teˇ hkeh htaꞈ ngaˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo ciˇ loꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ k'o, yawˇ htaꞈ shu hpeh yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yehˬ mvuhˇ hpe teˇ bawehˇ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ yehˬ maˇ heˆ. Shu ve yehˬ htaꞈ yawˇ ngaˍ leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ ca taˍ ve, pawehˇ cawˬ htaꞈ ca taˍ ve k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ leh k'awꞈ tuˍ ve teˇ yanˇ kaꞈ yawˇ ve tuˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ nyiˇ shehˆ haiˉ ceh ca ngaˍ tuˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ paw la htaˇ, awˬ e ve Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ g'a ngaˍ ve le, nuˇ lawꞈ k'oˍ htaꞈ g'a ngaˍ ve le, Peˍtruˆ ve haw lawꞈ k'oˍ htaꞈ g'a ngaˍ ve le, piˉlaꞈ htaꞈ g'a ngaˍ ciˇ ve le, awˬ mvuhˇ hpe teˇ htehꞈ bawehˇ htaꞈ g'a ngaˍ ve le, tuˍ hpfuh htaꞈ g'a ngaˍ ve le tehꞈ k'o, yawˇ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ leh yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ geh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon k'oˆ ve chehˇ kuiˬ maˇ loˍ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yawˇ ngaˍ leh yehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ 14 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ law. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca te shaˍ k'oˆ ve, ngaˬ laˬ leh k'oˆ ve mehˆ mehˍ le. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ te-a k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca te-a shaˍ. Nawˬ ma hk'oˆ ngaˬ pa yehˬ hk'aw te peuˬ haˉ k'o, nawˬ hui chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui g'a caˇ shiˍ laˇ tuˬ ve k'o nawˬ hui a K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chehˇ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon ca hkanˍ suh la tuˬ teˇ hkui teˇ yanˇ paw la ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ suh taˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve yoˬ le. Ka naˆ 11 awˬ hk'aw lo yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh, Daˍviˆ ve k'aw jaw awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yawˇ paw la ve kaꞈ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ sheˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw leh, leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui geh lo ca paw la ve k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ paw la, ca k'awꞈ paw la taˍ ve. Hk'e pa ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ shawˍ a laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ k'o shawˍ k'ai tuˬ cawˬ le, maˬ teˇ maˬ gaˬ-o. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ shawˍ laˇ, ngaˬ hui shawˍ k'ai shawˍ k'ai shawˍ k'ai k'o, ngaˬ hui leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ, oˇ Aˍbraˍhanˍ geh ca gaˬ-e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Chaw yaˇ ve a loˍ pa taw hpehꞈ la ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha pa taw hpehꞈ la ve. Teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ hui geh lo paw la taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh, yawˇ ngaˬ hui geh chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ yehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ gaˇ heˆ le. Christmas awˬ yanˇ htaˇ, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ ngaˬ yehˇ gaˇ heˆ le. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, yawˇ ve kanˉ te biˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui ve nyi ma chi hk'aˬ hk'e te chiˇ aꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ k'awꞈ lo yehˇ laˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ ve awˬ to nyi ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ ngaˬ yehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ mvuhˇ tawˆ mvuhˇ kuiˉ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ ceh paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ceh peuˬ k'ai taˉ ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ ca ngaˬ yehˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ coˇ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve le. Maˇ paw la k'o maˇ hpehꞈ laˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ ca hkanˍ yuˬ la k'o maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ leh yoˬ. Maˇ hpehꞈ leh yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taw maˇ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha awˬ yawˇ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve kanˉ hk'aˇ gu teh-oˬ ve pa taw, maˇ paw la k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ teh taˍ peuˬ ve pa taw, maˇ paw la k'o, maˇ yaꞈ la k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'aw kaˬ lo g'a mawˬ le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 35 awˬ hk'aw lo, vuiˬ htaꞈ hkui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ leh yaˇ miˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ nehˆ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ daꞈ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh ve htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 49, 10 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ 7:42 awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hk'eun awˬ hk'oˆ kaꞈ, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5:2 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ paw la kuiˬ, Daˍviˆ uiˍ la kuiˬ, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ, Miˉhkaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a leh k'awꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 7:14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 7:14 awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'o tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve. K'o G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a paw la tuˬ ve awˬ yanˇ, g'a yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te paw la tuˬ, yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ ve, a shu ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve, a shu ve te-a ve k'o, hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha gu-a ve kanˉ tiˉ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha yawˇ gu-a ve kanˉ yawˇ te biˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi maˇ taw taˍ shaˆ, accident hpehꞈ leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ tawˆ la ve kanˉ teˇ maˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka nehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te leh le Yoˇsehꞈ le, Yeˍsuˆ ve awˬ pa Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e hk'a gaˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ te leh Daˍviˆ hk'a gaˬ 14 co-e ceˇ. Daˍviˆ te leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te k'ai ve hk'a gaˬ kaꞈ 14 co-e. Oˇ k'o teˇ Baˍbuˍlonˍ shu ceˬ te leh k'awꞈ k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ 14 co-e cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ hk'eun htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Miˇhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ hk'aw lo paw la tuˬ ve lehˬ, a sho-eˬ htaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve k'oˆ ve pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ te leh Yeˍsuˆ awˬ co-e hk'a gaˬ ve awˬ hk'eun a shu teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hto maˍ laˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'o teˇ pawˆ Aˍdanˍ k'awꞈ taˍ leh Yeˍsuˆ awˬ co-e hk'a gaˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve, k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'a shuˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ geh te leh le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ k'awꞈ paw la tuˬ G'uiˬsha teˇ naꞈ gu a ve hk'e le, k'awꞈ te maˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ lawˬ a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ ka tiꞈ piˇ laˇ, ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ piˇ laˇ, ngaˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ, Aˍbraˍhanˍ maˇ lawˬ. G'uiˬsha yawˇ hk'aw yawˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve, nawˬ htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'aˇ hteꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ lawˬ a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te piˇ a ve, G'uiˬsha te piˇ a ve ka tiꞈ oˇ ve chi a, Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te biˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ bon, Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve k'aw jaw htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ve chaw yaˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a teˇ pawˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ ponˬ ve yoˬ. Ca taw Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te leh ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ, k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te venˇbaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh yonˍ ve pa taw, yawˇ ve hkawˇ na yuˬ leh yawˇ uˉ peunˍ hawˉ chehˇ leh yawˇ a loˍ a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw a shaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˬ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ nyi, a ciˉ kaꞈ taˇ ngawˉ tcuh. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ peuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca paw la ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha yawˇ te biˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ. Piˇ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaꞈ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ taˇ leuˉ. Oˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nawˇ chehˇ. Ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ tuˬ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pawehˇ cawˬ caˇ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ tan g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to, nawˬ hui awˬ pon g'a sheˆ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ, nawˬ hui caˇ ve dawˬ ve teˇ pawˆ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve dawˇ nawˇ tcuh laˇ chehˇ ve, oˇ, paw la ve yaˇ ehˉ ca dawˇ nawˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw nyi maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo g'a keu taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi a, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e hk'a biˇ te biˇ laˇ chehˇ ve, Aˍbraˍhanˍ piˇ a ve ka tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ biˇ laˇ peuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ ponˬ laˬ ve vuiˇ suhˍ shehˆ awˬ shiˉ htaˇ leh Shaˍlonˉ naˍ taˍ bon maˍ laˇ ve k'o ngaˬ hui g'a kaˇ taˉ peuˬ ve yoˬ naˉ. Aˍbraˍhanˍ geh lo ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te biˇ laˇ peuˬ. Daˍviˆ ve k'aw jaw htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te biˇ laˇ peuˬ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te biˇ peuˬ. Chi ve htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tcuh le. Ngaˬ hui a tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a leh k'awꞈ te biˇ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, chi awˬ nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ biˇ lawˬ ve a shaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 10 10 awˬ hk'aw lo, chaw hk'aw lehˬ hk'aw yuˬ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, luˬ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aw leh yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ naˇ leh kaꞈ ngaˬ hui g'a taˇ peuˬ ve, chi htaꞈ maˇ leuˆ tcuh gaˇ. Maˇ heˆ k'o teˇ hkui teˇ hkui leuˆ puiˉ ve chaw yaˇ k'oˆ ve chaw leuˆ ve, chaw yaˇ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve laˇ ceuˬ cawˬ ve, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ ve, nawˬ venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hui awˬ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, chi hk'e ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yuˬ baˬ taˇ la peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yuˬ baˬ taˇ la peuˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 1 tehꞈ 17, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ awˬ meh ca tawˆ la taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve kanˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ e g'a hpehꞈ taˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ pi lonˉ g'a hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ ve awˬ miˇ ma Taˍmaˍ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, Taˍmaˍ chi Yuˇdaꞈ ve awˬ hkuiˇ ma. Yaˍkoˆ ve yaˇ Yuˇdaꞈ, Yuˇdaꞈ chi oˇ ve Hkaˍnanˍniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo awˬ miˇ ma heuˆ ve, oˇ kaˬ lo yaˇ paˍ paw la ve, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ paw la ve, yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ Taˍmaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ heuˆ tcuh ve, yaˇ paˍ uiˍ chi haiˬ jaˇ pa taw G'uiˬsha chi ciˍ yanˍ piˇ leh suh ve, yaˇ paˍ awˬ nyi paˍ Awˉnaˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh ve, nawˬ viˉ paˍ suh k'o nawˬ viˉ paˍ ta nawˬ viˉ ma htaꞈ nawˬ g'a heuˆ ve, nawˬ viˉ paˍ ve yaˇ g'a cawˬ la tuˬ g'a te ve, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˉnaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ heuˆ leh yaˇ cawˬ la kaꞈ chi ngaˬ yaˇ mehˆ ngaˬ viˉ paˍ ve yaˇ k'oˆ tuˬ pa taw k'oˆ leh yawˇ chi hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ yawˇ maˇ keu piˇ ceˇ. G'uiˬsha beuꞈ jaˇ leh k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, chi pa awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te suh la ve Yuˇdaꞈ chi kawˆ leh, ngaˬ yaˇ paˍ maˇ uiˍ sheˍ leh nawˬ nawˬ pfuhˍ nawˬ pi geh ca chehˇ-a taꞈ mehˍ, uiˍ la htaˇ k'oˆ la k'o, heˍ baˬ ve te ve, Yuˇdaꞈ kaꞈ yawˇ kaꞈ mehˇchawˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ oˇ teˇ venˇ lo k'ai leh oˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ meh maˍ laˇ teˇ g'aˇ chehˇ laˇ ve mawˬ leh, awˬ hk'aˇ g'awˬ na jehˬ daꞈ leh hawˍ daꞈ leh oˇ kaˬ lo zuhꞈ ve, teꞈ chiˉ piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve k'awꞈ caˆ hk'e ve yawˇ yuˇ hpu taˍ ceh piˇ-a leh k'oꞈ-e ve, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Taˍmaˍ yaˇ hu la-oˬ ceˇ k'o, Yuˇdaꞈ beuꞈ jaˇ leh tiˇ pehˍ tuˬ te ve, Taˍmaˍ tawˆ la leh yawˇ ve g'uˇ nyiˉ yawˇ ve yuˇ hpu taˍ yuˬ maˍ piˇ-a htaˇ, oˇ chi ngaˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Taˍmaˍ k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ ve awˬ hkuiˇ ma, yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ k'awꞈ heuˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ hk'eun hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve, htaꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ g'a uiˍ yaˇ piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ maˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Raˍhkaˆ meh ve, Yawˇshuˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo bawˆ loꞈ-e te teˇ yanˇ htaˇ ca jaˆ nyi ve chaw jaˆ 12 g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve Raˍhkaˆ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve law. Raˍhkaˆ k'oˆ ve kaꞈ meh maˍ laˇ yoˬ vaˬ. Chaw jaˆ htaꞈ ponˬ piˇ pa taw yawˇ g'a ponˬ-e ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 1 te 10 awˬ hk'aw lo g'a nyi htaˇ, Saˍlaꞈmonˍ heuˆ leh oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ Raˍhkaˆ chi kaꞈ g'a gaˬ taˍ ve law. Meh maˍ laˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ, G'uiˬsha gu ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to hawˉ caˇ meh maˍ laˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Ruˇhtaˆ meh ve Mawˇbaˆ yaˇ miˇ, Nawˇmiꞈ ve awˬ hkuiˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la leh k'oˆ leh, oˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ awˬ miˇ ma hui awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, awˬ hpawˇ kaꞈ Nawˇmiꞈ chi awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve. Chi pa taw, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ paˇ teˇ g'aˇ tuˉ k'oꞈ-e tcuh ve Ruˇhtaˆ teˇ g'aˇ chi awˬ pi geh g'aꞈ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o, Mawˇbaˆ leh Aˍmonˍ k'oˆ ve chaw a shu yaˇ le. Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ, Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e te g'a le. Oˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ luˬ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ hk'aw hk'oˆ haˉ k'oˍ hk'aw hpaw vaꞈ htaˇ, Lawˇtaˍ tzuhˬ hk'a bvuhˇ-e taw pfuhˇ-a leh, awˬ viˉ ma teˇ haˉ zuhꞈ ve, awˬ nyi ma teˇ haˉ zuhꞈ leh paw la ve yaˇ Mawˇbaˆ teˇ g'aˇ Aˍmonˍ meh ve. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Suhˉ jehˬ le 23 shehˆ awˬ hk'aw lo, Mawˇbaˆ chaw Aˍmonˍ chaw htaꞈ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ, caˉ daꞈ maˇ hpehꞈ, pawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ, chaw maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ k'oˆ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Ruˇhtaˆ lehˬ Mawˇbaˆ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsehˇ htaꞈ paw la piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ piˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a biˇ k'awꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha lehˬ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ruˇhtaˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ ve mehˬ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Baˍtaˍsheˍbaˆ, Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ. Uˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ. Baˍtaˍsheˍbaˆ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ law. Uˇliˇyaꞈ miˇ ma tiˉ k'oˆ ve. Daˍviˆ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Uˇliˇyaꞈ miˇ ma k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo ceh Baˍtaˍsheˍbaˆ chi chehˇ k'ai taˍ ve g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo Sawˉlaꞈmonˍ paw la ve oˇ ve awˬ te leh Daˍviˆ ve k'aw jaw ve awˬ hk'eun Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ chehˇ kuiˬ lo Baˍtaˍsheˍbaˆ hk'e le ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ponˬ tuˬ awˬ pon te piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, chaw daꞈ chaw kehˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo laˬ leh biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ geh lo cawˬ ve maˇ biˇ ve, fuiˍ baˬ ve, shawˍ baˬ ve, pehˬ baˬ ve, maˇ shawˍ caˆ piˇ a ve hk'a peu-eˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ jaˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu taˍ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo g'a ca keu taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo cawˬ taˍ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ, Saˍkuˍsiˆ chaw maˇ cawˬ, ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw choˬ kaˬ lo laˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw naˉ G'uiˬsha ve chaw awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ te taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ deˇ deˇ yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi choˬ kaˬ lo ca hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, nawˬ hui yaˇ miˇ ma maˇ daꞈ kehˬ, yaˇ miˇ ma hk'aw tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ ma awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, mehˇ tuˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ G'uiˬsha yehˇ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te yehˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo fuiˍ ve, tawˍ ve, pehˬ ve, shawˍ baˬ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw daꞈ chaw kehˬ leh venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw daꞈ chaw kehˬ leh venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e te ve le? Te na-oˬ laˇ? G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ, 1 Peˍtruˆ ka naˇ ve 4 ka naˇ 8 k'o, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ, haꞈ daꞈ ve oˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, chaw haiˬ chaw daꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ beh hoˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ beh hoˆ leh aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le? Co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve te ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi hk'e te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh piˇ laˇ taˍ peuˬ ve chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, venˇbaˆ pa taw dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sheˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa hk'a shuˍ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chi ngaˬ leuˆ haꞈ laˇ ve hehˉ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hawˉ lo nawˬ hk'a biˇ maˇ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teˇ maˬ awˬ pon, ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ htehˍ tuˬ k'awꞈ te htehˍ tuˬ maˇ loˍ htaˇ kaꞈ gaˬ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ nyiˇ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve maˇ mehˇ tcuh gaˇ ve chi ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ mehˇ tcuh gaˇ ve, paw nyi te leh pawehˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˇ peuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto ji ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ law. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ iˉ kaˆ tawˆ la hk'e g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ te. Ngaˬ hui venˇbaˆ kaꞈ maˇ hpehˇ daꞈ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ te chehˇ k'o, chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve Christmas hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ taˉ la ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh te biˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tcuh ve ceˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi bon maˍ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ bon maˍ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, a ciˉ a shaꞈ heh la peuˬ ve ngaˇ chi hkawꞈ chi ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ geh gaˬ leh k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'oˆ laˇ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a kaˇ ve teˇ k'o ha lehˬ jaˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ geh lo Yeˍsuˆ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ maˇ tawˆ la lawˬ k'o, bon maˍ gaˇ jaˇ haˆ gaˇ jaˇ pa taw, hk'a jehˇ vaˇ keu-a leh k'ai ve hkawˇ yoˬ naˉ, hawˉ heuˬ te k'ai ve, hawˉ heuˬ te k'ai ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ hkawˇ tawˆ la teˇ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ shaˉ maˇ tawˆ la lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ te tuˬ teˇ maˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Christmas te ve awˬ na ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shaˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ hawˉ piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi leh hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ piˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve Christmas teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ coˇ caˇ k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ tawˆ la ve Christmas teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ te tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. A shu awˬ hk'oˆ le teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ piˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Christmas awˬ yanˇ chi htaˇ yawˇ ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve, G'uiˬsha ngaˍ yehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.